2 taon nang wara sa poder kan sa iyang magurang ang 20 anyos na si Ace kan Barangay Lamba, Legazpi City. Poon kan magdesisyon siyang magbukod na kaibaan sa iyang partner asinan sa indang aki. Istorya niya, 18 anyos siya kan siyaan mabados. Huli kaini kinaipuhan niyang magpundo sa pag-aadal sa kolehiyo nganing atubangon ang responsibilidad kan pagiging sarong ina. Aminado siyang labian sa iyang panghihinayang na dainan niya na abot an sa iyang pangiturogan urog na an makatabang sa pamilya. Sa ibong kaini, dain niya man daa pwedeng talikudan an sa iyang aki. Ngunyan po, nagpundo po. Dahil po sa aki. Tapos sa pagbuhay po, mapagalon po. Pagbados po talaga, mapagalon magpagayaro. Tapos sa mga tigagibo mo po dati, dahil mo na magigibo. Mapagalon po ang buhay. Lalo na sa nagditios ba, wala nang mga barakalon maalon. Tapos sa gatas sa nakang aki. Sigun kay Francis Levard Lecup, an Information Officer kan Commission on Population and Development Bicol, padagosan sa indang pigigibong mga lakdang nga ni magdire-diretso ang pagbaba kan bilang kan teenage pregnancy sa rehiyon. Arog kan pagkakaigwan in adolescent health and development interventions, paggamit sa social media para sa pagdiseminar nin mga magkakanigong impormasyon kung saan pigtutungkusan ang mga negatibong epekto kan amay na pagbados. Kabali nga ni sa mga negatibong epekto ang naeksperyensya ni Ace na kinaipuhan magpundo sa pag-aadal. Apektado maginan mental health, komplikasyon sa salud kan ina, magin kan umboy asin iba pa. Yung implement yung batas na RKRH law kasi saklaw doon yung adolescent health and development in ASRH of course. So, syempre sa konteksto ng adolescent pregnancy, pag gumagawa tayo ng programa, tinitingnan natin ano ba yung pinaka-problema, yun yung teenage pregnancy. At ano ba yung dahilan kung bakit may teenage pregnancy. Ayun, syempre, mas moderno na. Ginagamit din natin yung mga social media. Bakit? Syempre, may mga kabataan na hindi naman nagpipelo sa kapwa kabataan. Ayaw din naman mag-open up sa magulang, pero nagsusearch online. So, ginagamit din natin yung mga activities natin through online platform. Yan din yung social media cards at iba't ibang paraan. Dugang pa niya, pira sa mga rason sa teenage pregnancy, iyo ang peer pressure as in self-curiosity. Siyempre, nandun din yung konteksto ng mga kapwa niya kabataan, yung peers. Ibig sabihin, maaaring ayaw niya naman, nadala lang siya ng kanyang kapwa kabataan. Kaya may mga engagement tayo sa mga peer educators natin. So, tinuturuan natin yung peer educators natin ng mga konsepto sa mga sexualidad. Sapagkat, siyempre, kapag may usapin tungkol sa sexualidad, siyempre, tatanungin ng kapwa kabataan, yung kapwa niya kabataan. So, mainam na may tamang informasyon yung kapwa niya kabataan. Ngani maibitaran an unwanted o unintended pregnancy, pinakaimportante sigun kay Lecup ang magayon na ibanan asin komunikasyon sa laog kan sarong pamilya. Priority natin yung family factor, ibig sabihin yung mga magulang mismo. So ini-improve natin ngayon yung parent and teen relationship and communication, especially sa mga ganitong usapin sa sexualidad. So tinuturuan natin yung mga magulang, yung mga teachers, diba? Yung mga faculties and of course, mga adult na kung paano yung tamang approach sa mga kabataan. Mientras tanto, sa pinakahuring datos kan Philippine Statistics Authority Bicol, puminakol sa 8,265 ang bilang kan teenage mother sa rehiyon kang taong 2021. Hibaba kumpara sa mga nagkairinot na taon. 96 sa nasambit na bilang ang 15 anyos pababa, mantang 8,169 kaini ang 15 hasta 19 anyos. Sa nasambit na taon, 2,660 ang naitalang teenage mother sa Camarines Sur, 1,520 sa Albay, 1,331 sa Masbate, 1,204 sa Camarines Norte, 1,113 sa Sorsogon, asin 437 sa Catanduanes. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta.